Government tuang order theilayna tingkum 10 sin tang kamei Aadhaar card sin bammei kaguay hei update sw khang tithay pat kan the. Update sw nimei ganv khou address akhatni identity proof government rui approve swloumei PAN card, ST certificate, job card, passport photo kazauhmei bank passbook, health card mi kumhmei hei document kanei gut puni e. September 14 lungc khou nsana update swlou nuh e. September 14 hian kani thei dangka 500 fine swlana update swlou dat nuh e twna ni sa kan e. Rongmei Naga Council Manipur rui lengmei first RNCM consultative meeting Longmai Part 1 khou naimei library kaima khou ta kai kan the. Namtow leaders, church leaders, thoubei, student, lu phuam, chabuan phuam, village authority chairman akhatni phuam tuang leaders swna bammei guay rui guang kazauhlou kan e. Mi tuang meeting khou tei Rongmei zat hei chwn cham lat chamna hu duan khou gay mbu thau khang kaphian kan e. Mi tuang meeting khou tei Khoupum, Nungba, Longmai, Ntai, Phai, Longrian khatni Longrian Chuku khou rui maansei mpeyna guangna kazauhlou kan e. Kamung khou tei KC Savio, President RNCM rui riuloumei lat salou kan e. Former President RNCM Thungkubui Pamei khatni Kailan Kamei kanei rui ni Rongmei zat ta government rui recognize swloumei tuang lam khou maansei kaguay khou raclou kan e. Guang bammei kaguay rui kage naimei tuang lam dimduan kei kamei tang KC Savio rui sign louna public declaration kau palou kan e. KC Savio rui sa kamei theilayna Rongmei zat hei chwn cham lat chamna hu duan khou guang namei ganv guay khou mbu thauna dai thau khang ni salou kan e. Main motive thu Rongmei guay in Manipur mei hei aniu na kumna unite sw khou tu, tukumna awareness ti khou tu aniu lung cham chwn chamna ta bam nimei ganv e samei tuang khou tei mei hei first consultative meeting the. Mei hei Longrian padeih tuang the, Khoupum, Longba, Noney, Longmai khatni taw hei Ntai, Phai, Longrian mei hei padeih swna the. Kumna all the executives, Longrian chakiu khou rui na executives guay guang kazauhlou tuang the. Na well wishers guay, aram Longmai tuang area khou gangzang bammei maansei guay, ganvsw ganvda guay rui ni well wishers pang the, intellectuals pang the, aniu kumna pioneers guay the. Mei hei tabui tabui mei sw bammei tuang hei Nruakmei tuang, gaymaimei tuang duan khou khatni better future mei sw khou tu tabui cho the, aniu unite sw khang khatni aniu khang khat tuang puk rey thay khang, neih pat neih kei duipi duiba taw hei Nruak ram madaina nai, nga khat khat lung puk rey thaymei zu nai, mi zaeng khou na mei ta consultative meeting hei guang kaduai lana sei tuang meeting sw tuang the. District Magistrate Imphal East rui tithay pat kamei theilayna Manipur tuang situation chirit gu bammei theilayna Imphal East District lungc khou indefinite curfew kau pat kan the. District Magistrate Bekthang rui tithay pat dat maksan curfew hei thinglou kan the twna sa kan e. Curfew lungc khou health, PHCD, municipal official staff, power supply, oil pump, media person, court akhatni flight passenger hei kuamthuaklou e twna ni sa kan e. Home Department, Government of Manipur rui tithay pat kamei theilayna Manipur tuang situation khou rui kaisam sw kasihlou kamei, swluai sw tiatmei, sazi makmei lat samei, howzi makmei picture share swna public mei ta tii luang ramna tii katuakna bammei theilayna Manipur tuang jurisdiction lungc khou internet akhatni mobile data, lease line, VSAT, broadband akhatni VPN service kaguay hei September 10 tingzin khwang 3 khou rui September 15 khwang 3 nganvna thing puni the twna tithay pat kan the. Government tuang white listing khou bammei langna khang internet hei tii puni twna ni sa kan e. Department of Personnel and Training, Government of India rui tithay kamei theilayna Central Staffing Scheme bang khou Armstrong Pamei IAS ti hei Director in the School Education and Literacy hei April 17 kum 2027 nganv khang kapahlou kan the. Armstrong Pamei IAS hei Ministry of Information and Broadcasting Delhi khou Director swna bam kan tuang e. Cham nganlou the.